Нанҳәа мза 11 рзы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киути аиҿкаара Абаза анапхгаҩы Омар Кончеви Аҟәатәи реиԥылараан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ацхыраара аҭаразы, насгьы амҩатә ныҟәарақәа раан ашәарҭадара аиқәшәаразы аиқәшаҳаҭра напы аҵаҩын. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны шьҭа ара мзак азы арахь иааит иԥсабаратәым амҩамҭа ҟәатаҿарақәа зқәыз амашьына. Даҽакала иуҳәозар, ишьҭоу аполициақәа ҳәа ззырҳәо. Иааизакны иааго амҩамҭа ҟәатаҿарақәа 640 метра ыҟоуп. Даараӡа иус иаҭаху ауп, избанзар, ҳауаажәлар рыԥсы аиқәырхара азыҳәан, даараӡа иара иаҳҭахыз усын, абри изы хаҵгыларахь иҟашәҵаз иҭоуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп. Абас еиԥш иҟоу аусқәа рганахьала еснагь аибабара ҳаиҭан иааира ҟалоншәа ҟаиҵааит, избанзар, ҳарҭ ҳазегьы-зегь ҳазҿу уск ауп, ҳазегьы ҳауаажәлар рыԥсы еиқәҳархандаз, дара рзыҳәан абзиарак ҟаландаз, ҭынчрак ҟалартә еиԥш, ус еиԥш ҳазҿу ус анагӡара иоуртә еиԥш, абри азы ҳаиҩызара, ҳаибабара аганахьала иашәырԥшыз аус ҭоуп ҳәа дуӡӡан шәаҳҳәап. Абари иаҳшьҭииз, иааргаз искусственные неровности ҳәа иаԥхьеит урысла, иаҳзҭаз Хьабыча Карабег Виктор-иԥа, ауихазла цәгьата сизыразп, Аллаҳ дизыразхап ҳәа иасҳәеит, иаргьы ицрикәагьы иаба рыԥхатҭагылҭа, иаба иеишьцәақәа. Даара бзип Аԥсны ахазла ауи иаагаз, ауи зара, зҳәадара зара иахьчуш уаҳаҭа зегьы гьакәхом. Ианиасҳәа, арса-арса иаҳҭахып Аԥсны ахазла. Сҿа иааҭимшьҭуаҭа иаҳиҭан, иҳәат, иаҳчпушт, иаҭаху аарагьы, шьардасҭангьы, абар, ҳанеицәажәо аминистр ишьи сареи иаҳҭахып иҳәат, аметражгьы иҳәан, иаҭаху аметражгьы ишабгу аԥш иаҳшьҭиуашта, абар иахьтәа иацы аиааира амш ду иаан. Абазақәа ара шьардаҩы, шьардаӡаҭа иаан, аплощадь иқәгылан, иаан, иаԥшуан. Ауи азаман, аамҭа амашьынагьы иааӡат, ауаса Аллаҳ Анцәа иду иаҳәыршәан. Аҩықәԥҭа, зымҩа ара иразызлушт, егьи гәырӷьушт, ауаса бзиа ҳашьҭаныҟәа ҳабабауаҭа абазақәа ишьҭа аԥсуақәа, Аԥсны абазашҭа иала Анцәа иду иарыбаӷьараат, иҟаауата, ужәыгьы ҿалыҵнахуата, ҳааиуата, ҳгәырӷьауата, ҳабабауаҭа Анцәа иду иҷԥараат. Иԥсабаратәым амҩаԥҭа ҟәатаҿарақәа Черкесктәи арезина егьырҭ атехникатә аалыҵқәа рзауад аҟны иҟаҵан, ҳареспублика урҭ хәыда-ԥсада иаҭоуп. Аминистр Роберт Киут агәыҳалалратә цхыраара иҭабуп ахиҳәааит, насгьы инаҵшьны иазгәеиҭеит ҳашьцәа аедыгьқәа еснагь, иарбан аамҭазаалак аԥсуа жәлар ишрывагылоу. Амилициа аинрал-маиор Роберт Киут иҳәеит, даара ҵак ду шамоу Нхыҵ Кавказтәи ҳаиашьаратә жәларқәеи ҳареи ҳаиҿцаара.